Ытык Таатта дириҥ баай историялаах кырдьаҕас Чөркөөх сиригэр 115 сыл анараа өттүгэр Сиипсэп Матвей Матвеевич Маппыайабыс бастакы оскуоланы астарбыта. Оҕону сырдыкка, кэрэҕэ уһуйар баҕаттан бэйэтин балаҕаныгар нуучча дьиэтэ салҕааһын туттаран оҕолору үөрэппитэ. Бастакы үөрэнээччилэртэн биирдэстэрэ Былатыан Ойуунускай этэ. Натал Маппаев, здорово! О, здорово, здорово! Былатыан барахсан, чаачармый, тегириэххэ, оҕолорбут бары кэлбиттэрэ. Оҕолор, Платон Алексеевич Ойуунускай хас сааһыгар оскуолаҕа барбытай? 14 сааһыгар. Биһиги бу улуу киһибит Былатыан Ойуунускай үөрэҕи баара-суоҕа 4-5 эрэ сыл иһигэр наһаа баҕалаах, кыһамньылаах буолан баһылаабыт эбит. Уонна бу Сахатын сиригэр чулуу киһи буолан элбэх үтүөнү биһи туспутугар оҥорбутун бары билэбит. Дии? Сөп. Уонна оҕолор, этиэм этэ эһиэхэ биһиги бары бу улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай курдук үөрэхпитигэр кыһамньылаах уонна баҕалаах буолуоххайын. Дьэрэ, биһиги девизтээхпит Үүнүөххэ, сайдыахха! Ытык Чөркөөх оскуолатыгар үөрэнэн, Таатта көнө кырдалыгар таалалаан, оҕо саастарын атаарбыт, көччөхтөнөн көппүт уолаттара бүтүн омук саргытын салайбыттарын саха ааттаах барыта билинэр. Ол курдук, норуодунай суруйааччылар Николай Егорович Мординов, Амма Аччыгыйа, Дмитрий Кононович Сивцев, Суорун Омоллоон, Серафим Романович Кулачиков, Эллэй, бастакы народнай художник Иван Васильевич Попов, сахаттан бастакы быраас Прокопий Нестерович Сокольников, сахаттан бастакы борокуот капитана Афанасий Давыдович Богатырев, Саха государственнай университетын маҥнайгы ректора, философскай наука доктора, профессор Авсентий Егорович Мординов, Якутскайдааҕы пединститут маҥнайгы директора Иван Пудович Жегусов. Бу оскуола оҕолоруттан нэһилиэк эркин курдук эрэнэр эрэллээх салайааччылара, талбыт курдук талааннаах, норуокка туһалаах дьон үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Оччоттон баччаҕа дылы биһиги инники төлкөбүтүн түстээбит, олоххо көҥө хайысханы буларга улахан үтүөлээх дириҥник ытыктанар үтүмэн үгүс учууталлар үлэлээн ааспыттара. Кырдьыга даҕаны, кинилэр курдук дьоһун дьоҥҥо, учууталларга тирэнэн, күүстээх кынаттанан күөрэйэ көппүппүт. Төһөлөөх элбэх үөрэнээччини киһилии сиэрдээн-майгылаан, олох киэҥ аартыгар атаарбыттара буолуой? Амарах майгылаах учууталларга түбэһии, үөрэнээччи дьоло. Маннык учууталлар баалларын тухары саха норуота омук быһыытынан тутахсыйыа суоҕа. Биһиги оскуола түмэлигэ выпускниктар историялара Чөркөөх оскуолата орто оскуола буолбутуттан саҕаланар. 1959 сыллаахха бастакы выпускниктар хүрбэ биир оҕо буолан бүтэрбиттэрэ. Бу 1991 сыллааҕы выпускниктарга ананан хомуллубут материал. Мин эбэм Аржакова Екатерина Ильинична Платон Алексеевич Ойунскай атынан оскуолаҕа өр сылларга пионер вожатайынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии дьон оҥотторбут пионердарыгар бар карточкалара бар. Бу холобур маршрутный лист на пути к своей высоте. Пионера Варламовой Оксаны, ученица 4 класса Черкасской средней школы. Манна оҕолор бэйэлэрин үрдэллэрин сыалларын суруналлар эбит. Таптыыр табаарыстарым, үөлэннээх үтүө доҕотторум, мин өйүм ситэринэн, күүһүм кыайарынан кэпсээн көрүөм буоллаҕа. Ол курдук, нэһилиэк аайы оскуола аһыллыаҕа. Оҕотун үөрэттэрбэт киһи буруйдаах айыылаах преступник курдук көрүллүөҕэ. Сатаан аахпат, сатаан суруйбат киһи аны 50 сылынан баар буолар сатаммат. Оскуола аайы лаборатория диэннэр тэриллиэхтэрэ. Онон оҕо үөрэнэ-үөрэнэ тугу барытын билэр, оҥорор буолуоҕа. Дойдубут киэбэ киэлитэ тупсуоҕа, быһыыта-таһаата уларыйыаҕа. Дьэ, табаарыстар, бу маннык үрдүк үтүө олоххо дириҥ өйдөөхтөр, модун санаалаахтар, үтүө ырыаһыттар, улуу кэпсээнньиттэр төрөөн-үөскээн ааһыахтара. Киһи күүһэ туохтан да ордук улаатыаҕа, тугу барытын кыайыаҕа. Олох ол курдук уларыйыаҕа, ол курдук үрдээн, үүнэн иһиэҕэ. Улуу байбыт Ойуунускай сүүс сыллаах былааныгар кини эппит кэрэ олоҕо, кини көрүүлэрэ, кини инникигэ эрэлэ бу биһиги бүгүҥҥү олохпутугар көстөр. Ол курдук биһиги оскуолабыт коллектива, үөрэнээччилэрэ саҥа дьиэҕэ-уокка саҥа программаларынан, саҥа бу инновационнай технологияларынан, ону ааһан кини бэйэтин урук-уруккуттан бастакы миэстэҕэ турарын, федеральнай даҕаны, республиканскай да экспериментальнай площадкаларга бастаталаан, кыайталаан биир бастыҥ оскуолалар ааттарыгар сылдьара, сылдьар даҕаны уонна сылдьа даҕаны. Ол курдук былырыын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ассоциированнай оскуолатын аатын статуһун сүкпүппүт. Ону ааһантан биһиги оҕолорбут аҥардас үөрэҕинэн эрэ буолбакка, бу спорт буоллун, бу кэрэ эйгэ буоллун, ол онно барытыгар тэҥҥэ үлэлэтэн, тэҥҥэ барытын сырытыннаран, бу Ытык Күөллээҕи музыкальнай оскуоланы кытта тэҥҥэ биир тылы булан үлэлии сылдьарбыт элбэҕи биэрэр диибин. Саахырымсах сахсырҕа сааҕынан саҥаран сарапачыйан иһэн, киһи көрбөт сиригэр кэтэҕириин долбуурга кытыйа иһигэр киирэн кирээһи кирэ турар таракаан үөн табаарыһын көрөн күтүрлүгэрдик күргүйдээн барда. Ирибиккин дуу, эн, икки муостаах таракаан, аһыыр икки киирэҥҥин алтахтыы тураҕын? Биһиги былырыын WorldSkills-ка кыл-сиэл күрэхтэһиитигэр онлайн нөҥүө кыттаммыт бастакы 200 миэстэҕэ тиксибиппит. Ол куда республиканскайга ол бастакы класс, бастакы миэстэҕэ Борисова Аэлита ахсыс класс үөрэнээччитэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Баннайгы техникатын сатаатылар. Билигин уустук сөрүөҕэ бу коллективнай оҥоһуктарга киириэхпит. Бу биһиги той оҥоһуктарбытын Ворошилов тойунан оҥоробут. Уонна холобура бу туох сахалыы иһиттэри, кытыйалары уонна чуорааннары оҥоробут. Уонна бу буруолатар диэн туох дьиэни ыраастыырга игин туттуллар. Мин кыра класстан чинчийэр үлэлэринэн дьарыктанабын. Бу сылга Лобачевскай аатынан Казань куоракка научнай конференцияҕа кыттаммын үлэм публикацияҕа тахсыбыта. Онтон Санкт-Петербурга «Открой себе ученого» научнай инновационнай конференцияҕа биһи оскуолабытыттан үс үөрэнээччи Борисов Айтал, Сивцев Мишель уонна мин кыттаммыт лауреат буолбуппут. Өссө биир улахан ситиһиибинэн буолар Москва куоратка Вернадскай аатынан сүрбэ ахсыс Бүтүн Россиятааҕы научнай-инновационнай конференцияҕа кыттыым. Манна лингвистика салаатыгар кыайыылаанан тахсыбытым. Уонна «Лучший доклад» номинацияны ылбытым. Туйгун үөрэҕим уонна ситиһиилэрим миэхэ Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар сылдьар үөрүүнү бэлэхтээтэ. Хочу вам представить нашу смету на изготовление памятника Юнского. Укладка тротуарной плитки 36 квадратных метров, то есть 6 на 6, будет стоить 84 84 тысячи рублей. Биһи оскуолабыт таһыгар велостоянка игин суох буолан оҕолор великтарын онно-манна уураллар, ол иһин көстүүтэ кырһабайа суох. Онон хибэстээн биһиги өссө миэстэ баарын көрбүппүт, ол иһин клумба уурбуппут уонна скамейка уурбуппут. Оҕолор проекттарын көрөн бараммыт оттон үрдээҕин астанныбыт. Кичик бэйэлэрэ баҕа санааларын, оҕолорун нэһилиэктэрэ тусуохтара, нэһилиэктэрин тусуохтара баҕаларыттан. Онно тоти велостоянка өттүн холобура биһиги бэйэбит дьаһалта ылынан, спонсордары көрдөөн, сварщиктары кытта кэпсэтэммит оттон аны күһүн үлэҕэ киириэҕэ диэммит оттон бэлэм проект быһыытынан көрдүбүт. Ону таһынан биһиэхэ бу улуу киһибитигэр төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө сквер баар буолуон баҕарабыт диэн. Автономия 100 сыллаах юбилейынан биһиэхэ монофункциональнай киин тутулла турар. Ону биһиги онтон ити оҕолор проекттарын истэн бараммыт, плащлары кытта кэпсэтиини ыыппыппыт. Кинилэр буоллаҕына сметаҕа уларытыы киллэрэн, постамент өттүн, ити кыра граждение өттүн бэйэбит өттүбүттэн тус спонсорство быһыытынан оҥоруохпут дииллэр. Ону таһынан биһиги онтон бу бюджет ылынарбытыгар олохтоох депутаттарбытыгар этии киллэриэҕим. Биһиги оскуола үөрэх аһаҕас эйгэтин тэрийэр сыалтан киэҥник биллибит Чөркөөхтөөҕү историко-этнографическай музейы кытта Платон Алексеевич Ойуунскай аатын аатынан Государственность музейын кытта биир программа ылынаммыт ыкса үлэлиибит. Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччытынан үлэлии олорон Федосия Васильевна Габышева биһиги туруорсубутун өйөөн, биһиги оскуолабытыгар сылы төгүрүччү үлэлиир Сардаана республиканскай лааҕыр аһыллыбыта. Пандемия иннинэ республика араас улуустарыттан оҕолор кэлэннэр биһиэхэ кыһыҥҥы ыйдарга дьарыктаналлар этэ. Уонна сайынын хомус уонна умсулхан литературнай лааҕыр үлэлииллэр. Холобура, биһиэхэ Словакияттан англичанин кэлэн оҕолорго языковой школа ыыппыта. Оннуттан маны таһынан биһиги оскуола тыл учууталларын холбоһуктара околору кэлбит оҕолор бар экспонаттары легендаларын үчүгүйдүк үөрэтэн баран английскайды, сахалыы, нууччалыы кэпсииллэрин ситиспиппит. Кулун тутар ыйга Новосибирскай куораттан учуонай кэлбитэ Алексей Талашкин. Кинини кытта колоколан чинчийбиппит. Химический составын билбиппит. Специальный приборунан. Сам элбэх медь буолбута, хам аҕыйах никель буолбута. Түмүккэ этиэм этэ, Чөркөөх музейыгар элбэх экспонаттаах. Ону биирдиитин чинчийдэххинэ, көрдөххүнэ, үөрэтэххинэ элбэҕи билиэн этэ. Доматынан, хаахыматынан детсадтан саҕалаан дьарыктанабын. Довакка күрэхтэһэ дьуутум. Республиканскайга иккистээбитим. Хаахыматынан оонньуурга үчүгэй, барытын эрдэттэн хоттуу дьэ буолаҕын, хаска бараргын, хаска кэлэргин. Хаахыматка ылла күрэхтэһэ барыахпыт хаан эбит, ыарыы бүттэҕин иһин. Биһиги 2015 сылтан атыттан тахса оҕо билиҥҥээҥҥэ дылы сөбүлээн дьарыктанабыт. Биһиги Таатта улууһугар оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо сборнай чилиэттэрэ буолабыт. Улууска, региональнайга, республикаҕа хас да төгүллээн билистээх миэстэҕэ тиксибиппит уонна чемпионнаабыппыт. 2019 сыллаахха спортивнай оонньууларга Аммаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Мин мас тардыытын бэс кылаастан дьарыктанабын. Тренеры спорт мастера Авакумов Вячеслав Иванович. Быйылгы ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын уонна Анапа куоракка Россиятааҕы турнирга бастаабытым. Онон таһынан оҕолорго ыытыллыбыт республика первенствотын кыайбытым. Түгэннэн туһанан тренербэр улаханнык махтаныам этэ. Бу курдук саха саарыннарын иитэн-үөрэтэн таһаарбыт Былатыан Ойуунускай үрдүк аатын чиэстээхтик сүгэр Чөркөөх оскуолата олох сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылаан саҥа саҕахтары арыйар. Манна эдэр үлэһиттэр идэлэрин толору баһылаабыт учууталлары холобур оҥостон утуму салҕыыллар.